Y hay más uno que también hace poco la mamá no es sopa. La mamá no es ¿y el terminal le conté? Ah, qué bienvenida. Eso fue de una. Ah, y usted todo lo hizo y no va a ser capaz de amarrar. Ay, ella solita echó, profe, bebé. ¿Quién es esa vaca? Y la finca. ¿Dónde está? Dinenga, usted tiene que lanzar también. No me mire con la boca primero. Pega la idea de poste y ya el cabezal. Taleta. ¡Ay! Marica, le pegó. ¡Ay! Lo alcanzó a golpear. ¡Ay, no! Ah, ahorita para bañar es animal. Ahí está Brian. Ahorita con una presión. El animal es muy bravo, yo necesito. A la mañana. Jalando ahí. Para que la cabeza le quede torcida, ¿o qué? Cuenta con esa, profe. La de atrás, cuenta. Se llama pergollar. Al animal ahí no le va a pasar nada. Vamos a ver, mañana pues, Brian. Ay, que no, demuéstranos que usted merece eso. Uy, ya se aporrea. Usted deja el lazo, cosa que la pueda liberar fácil. ¿Listo? Vamos a manejar, ¿vamos a manejar? Naco. El laure no. Tírala más larguita, más larguito. Más larguito. Suavícela, Niña, nena. Uy, ¿en serio? Está muy flujo. Suéltelo todo lo que más pueda. Suéltelo. Suéltelo todo. Tratar de que ya le quede bien apagado. Porque los momentos que ella pega. Y entonces usted ya comienza a tocar el animalito. Él se va desestresando, usted también se desestresa. Así ve que si no era malo no tocarlos, que los otros sí que es cierto. Ah, sí, como ya estaba calmadita, estaba labriosa, fue porque ya como que la jodieron mucho. Tocarla fácil por los lados, no le metas de frente. Pues ella estaba bien, yo tiernita, ellas manearon y yo lo toqué en la cabecita. ¿Quiénes que estaban en mi grupo que decían que estaban conmigo? Ah, que decías que estaban conmigo.
Vamos a manejar.